Kay sumaktutan iso kay sumakatutasyon. Kuya Dios sa punjata pusaway. Punjata wakichi. Kuya Dios sa punjata. Yukata pusaway. Kuya Dios sa punjata. Yukata pusaway. Yuka may tarik pipi. Kuya Dios wakichiwan. Wanyo na sabik akli. Hamada sakiwan. Yuka may tarik pipi. Kuya Dios wakichiwan. Wanyo na sabik akli. Amag nagsaki wali. Soberano, bendito Dios. Kay sumaktuta ka ba familia ka mo haguna. Kaibigan chiquito. Misay diablo sa muspa. Misay diablo panda chico tipis. Misay diablo panda chisanik pipis. Campi charias pe ahí. Misay diablo sa muspa. Banda chisani pipi. Sakit ko na sa mubi. Wakay ko na sa ubi. Kaito. Himaman naman sa kawan kami sasami. Kangga tukwi tamisa. Katulus marikan. Tukoy ko na. Himaman naman sa Kaito. kawan kami sasami. Kangga tukwi tamisa. Katong Diyos marikani. Kaito ta kaya ito. Manayang ka sa murkansikso. Sirita sa kispa. Nanayta sa kispa. Kay pikaya ito kay tuta ka. Nanaywan kaspa ka. Unggus ka kaspa ka. Asitukos patigrang ka pagayito. Problema wag kaspa pagayito. Perdon tamanyas patigrang ka pag Dios. Chay pag may kaibigan siya ito. Usapayza. Apapayza. Wakichipayza. Kambak makipichari payza ito. Kahit aniso tukoy ko na. Santo Jesús, Señor. Oh Jesús. Iso kahit vamos. Tukoy niyo kasubukan. Tukuinyo kagaw sa ina. Kampi mimigaribi. Ayuda way kuyang yo. Cancha mi hasi. A ver, vamos, hermanos de cancha, levanta tu voz. Tukuinyo kagaw sa ina.
chichuta y leito. Que semana junta que ito manayanga casecho. Que hay familia acá, que hay iglesia acá, que hay pastor acá. O así más en manecha chichukuspa. Una manta janamante vitaspa. Que hay manta ni capa que ito. Echa chingapa. Misa y diablo usamos por. Anda chisani no kuna saki kuna samuki wakai kuna samu yaito mama levanta tu voz, iglesia. Vamos, familia, levanta tu voz. Canga tu cuita, mi seguidito. Tu cuita, se no seguidito. Tu cuita, perdona, Dios. Una vez más, dígalo. Santo Jesús. Vamos, Guayaquil. Vamos, Riobamba. Levanta tu voz, dígalo, familia. Decláralo esta noche, dígalo. Aquí estoy, Señor, Padre amado. Oh,